Dos soldado y un personal aide del un oficial del soldado positivo na enfermedad de coronavirus disease 2019. Esa cosa ya confirma el commander del Joint Task Force Zamboanga, Colonel Antonio John de Vinigracia, durante la entrevista del news team del Imedia. Según con de Vinigracia, kay amo este el primera vez tiene ya registra caso de COVID-19 na campo del Joint Task Force Zamboanga. Imidya mo! Aquí ganato na campo, tiene ta tres cases ya. El una que el helper del un officer allá na tiene kasi ki apartment for officers tiene allá na ano na school. So el helper uno ya, mujer positive. So ya sakay man ko nila ya libero ko nila City Health Office. Okay. Imidya mo! Con el tres pasyente de COVID-19 ya pwede asigun lleva na Ecozone Isolation Facility. Imidya mo! El aki kay kados, tiene kasi aki soldado yan complain ano mo LBM. So ya libero ko nila na Camp General Navarro Hospital, Kabarian swab del 20 and del 23 tiene result ayer. So daliba ko nila na Ecozone. Imidya mo! Insiginas también ya por na lockdown na lugar donde ya está el mga pasyente de COVID-19 como parte na health protocols. Imidya mo! Tali yan ano na kung nakil ano, kung nakil only kan bilong nga squad yan isolate kanila. So sila kal priority man Swab man kanila. Swab test. Imidya mo! Por causa ko ng mga tres kaso de COVID-19, ya registra na Joint Task Force COVID-19, estrictamente asigun aura ta implementa el mga health protocols adentro del campo para pwede prevenir mas mangkalayat pa este. Imidya mo! Sa manabla el yato mga health work ano officials el Navarro Hospital pati el City Health Office. So sige lang ta kanila ko sa man ano. Kita ta sila kita mga measures. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Nandito na sa Zamboanga Peninsula ang ice candy ng bayan. Frostville Ice Candy. Ito ang ice candy na kinagigiliwan ng lahat. At ngayon, pwede mo nang pagkakitaan. Mga partners, be a Frostville Ice Candy reseller at kumita araw-araw. Tawag na sa 0905-797-7266 o sa 0920-618-9164 o bisitahin ang Facebook page Frostville Ice Candy Zamboanga. Basta Frostville Ice Candy, Ice Candy ng bayan.